Awle, tuini ah mah le computer kha a buai a si ahcun Windows load dan kha video hi phone camera thawi lak cop a si tikah fiah thei bik in ka run zuam ding ih, a hmaisa bik ah Windows kan load ding tikah kan theih dingmi cu nahin Windows umnak USB kha kan hman a ṭul. Tuilai ahcun ziang ruangah USB kan hmang ti si le, computer tin ah hin DVD writer um nawn lo ih DVD kha a va hman theih nawn lo. Curuangah pen drive kan neih ṭul. Cule kan computer ah hin internet connection kha kan neih a ṭul. Nahin Wi-Fi kha hri in ka dir ih ka connect tinak. Cule computer kan tham ding ah hin Windows load ding ahcun keyboard pakhat le mouse pakhat kan neih a ṭul ih, cule kan load hlanah kan theih ṭulmi cu kan computer ah hin hard disk ziangvek kan hmang timi kan theih fiang ṭul. Hinah hin hard disk pahnih a hmang ih, hinah hin 500 GB si, hinah a kawm ah hin 250 GB um ih, curuangah hard disk pahnih kan nei, kan loadnak ding hmun cu kan fiang a ṭul. Aw, tikhan USB ka sawh zo ih, ka on zo ih, power ka on ih, cule computer kha power ka on ding ih, ka on ve tein keyboard ih delete key hi kan hmeh a ṭul. Himi hi PC nahin ka langfiangter ding ih, boot ah hin kan zoh ding ih, booting kan ti ih, hinah hin boot option 1, boot option priorities timi ah khan solid USB 000 ti kha lang ih, himi hi a poimawhnak lai bik cu hinah hin hard disk drive BBS priorities timi ah hin kan lut ding. Hinah hi a poimawh bik. Hinah hin first boot ah boot option 1 ah solid a ra ih, boot option 2 ah SATA a ra ih, cule boot option 3 ah colorful SATA timi hi tawk hi hard disk pakhat tu hi si. A zuk camera in ka run zaih ke, ka run lo piah leh ding. Hiti hin a lang thlang ding ih, hiti hin a lang tikah tui a poimawh bik cu kan computer kha pen drive thawn kan load ding ruangah first boot ah khan enter kan hmet ding ih, keyboard hi enter. Cule hiti hin a ra lang ding. Hiti hin a ra lang ding ih, USB kha hinah hin duhduh a hril theih. Windows nung cia si le cu colorful SL 500 250GB hi Windows um cia sisehla, himi hi va ret ding si. Mah lawngte tui kan ti dingmi cu Windows kan load ding ih ruangah enter ka va hmet ding ih, USB kha ka va hmang ding tinak si. USB hmin hi a langdan bang aw lo thei, cumi cu fimkhur a ṭul. Aw he, khati khan kan ṭheh ih, desktop ahcun khami te lawng kha setting rem ṭul tlangpi ṭheu, a dang ciamco hi cu a ṭul lem lo. Curuangah keyboard ihsi in BIOS kan remmi kha ziangtin kan set ding ti si le cu F10 kan hmet ding. Cule hiti hin save a run lang ding ih, cumi kha enter hmet ding si lai. Cuticun hi computer kan load dingmi kha hard disk pahnih a hmang ih, SSD le HDD pangngai a hmang ih, nakan Windows kha load dingin pen drive ka thun zo ih, a thu a theory hi poimawh ih ruangah hinah hin USB ka ret ruangah USB kha direct in a run kai ding. Cuticun Windows 11 hi booting up kan ti kei cu a run nung tum thlang ding ih nun a tum thlang ding ti fang si. Video a sau lonak dingah mal tete a ṭul lonak lai a loading tete pawl ka cut ding ruangah ṭha tein rak zoh dingah ka run lo ngen duh ih, aw, hiti hin first boot ah khan tihin a ra lang ding ih, language to install timi le time and currency format, keyboard or input method timi hi Mah le duhmi a va rem theih, nan duhduh nan rem thei a si nain rem lem lo khal le a hman theih. Nahin duhduh hman theih. Nahin language le time le currency kha duh le nan hman dingmi region kha a thleng theih hngal. Hihi hman cia lo khal le neh hnuah computer nun ngah hnuah duhduh tikah a thleng theih. Phone ih location kan thleng ih language kan thleng vek kan a bang aw. Tin next kan hmiah ding ih cun nahin install kan ti ding, install now kan ti ding ih cucun hngah a ṭul ta. Hinahin a ngaingai cun window hi kan set up ding a si ahcun serial number a ṭul ih serial number kha kan neih lo ih ruangah tu tak hi cu crack file ka hman ding ih ruangah crack kan ti kei cu window kha trial ka hmang ding ih curuangah I don't have a product key ka ti kei. Cun window kha pahnih, two in one, pen drive ah ka ret ruangah Pro le Enterprise ka hmang thei. Nan duhduh nan load ding. Pro kan ngaina deuh ih Pro hi ka van ti kei aw. Cun next ka ti ding ih cun hinah ciah hi a poimawh ta. Nahin window 11 set up ding kha instruction le notice pawl kha kan siar thluh thei le kan siar ding, siar pei lo le I accept kan ti ding ih cun next. Na hi poimawh bik. Tuah window 10 kan hmang si le window 11 kha direct ih upgrade a theih. Mah lawngte himi hi cutluk in kan hmang lo ih a poimawh bik sawn cu a hnuaimi custom install window. Tu hi cu kan upgrade lo ding, window kha a siat ih ruangah window kan load top ding ruangah a hnuai tu hi kan hmang ding. Nahin kan theih dingmi cu kan installnak ding kha kan theih fiang a ṭul. Umzia cu kan computer ah hin hard disk pahnih kan hman ih ruangah khai hard disk pahnih kha hinah hin tampi in a ra lang thlang. Hiang pawl hi cu window kan ṭhen tik ih primary system pawl, reserve pawl, system, cun recovery ti pawl tla kha ra ih mah lawngte kan theih dingmi cu tui kan thunmi kha hard disk pahnih a si ih a thei dah lo le window a tham dah lo kan um a si le a ol bik nan computer ih window kan load sual nan phang a si le hard disk pahnih kha tuah himi le hinah hin a um ih curuangah hitawk hi, himi hi hard disk kan loadnak ding a si lo ruangah himi hi phelh men uh. Ti lo le window nan load sual kei, nan data pawl hmuahhmuah nan format thluh ding. Sinan hinah hin kan fiangmi cu primary hi pahnih pathum lai um thlang. Curuangah himi hi ka computer a si lo ih mah lawngte hinah hin kan theih dingmi cu hinah hin a theih lonak cu amount kha space a um lo tinak si. Window load theih lonak cu amount ah khan space kha a um cia zomi rak um tinak. Mah lawngte window kan load ding ahcun kha kha kan format a ṭul ih curuangah himi hi kan buai lonak dingah automatic in hard disk pakhat ka lo phelhsak ding ih cuticun ka run tuah ding aw. Aw, hitihin a fiang thlang ding ih mitu kha hard disk pahnih a hmang aw ih hinah 500 GB kha pahnih in partition a ṭhen ve ti 250, 250 hrawng. Cunah khan hard disk partition kha hnok thluh ih a thei cia lo le mi ta si ruangah fimkhur thu ah ka phelh mi si. Cule hinah hin fiang lonak ding um nawn lo ih hard disk kha pakhat lawng a um thlang ih curuangah one le two a um ih MB le GB khi zoh uhla MB pawl ah cun window tlem lo, at least 100 GB hrawng kha window 10 cun a mamawh. Amah lawngte GB a tum le a nuam. Nahin zianghman tuah thei lonak san a run ngan ih install thei lo. Amah lawngte install ding cun kan format a ṭul ih ruangah himi kha kan format ding. Himi ahcun ṭih ding um nawn lo, hard disk pakhat vial si ruangah kan installnak ding window umnak ding top hard disk pakhat si format ka hmet top ding. Okay. Cuticun next si men. Himi format a ṭulnak cu window umnak ding hi kan hard disk hi tawk ih um hi a thianghlim a ṭul. A file lo si le a um ciami file pawl kha a delete ter ding i ruangah mi tam takin ka computer sung i Windows ka load i ka file a hlo kan tinak san kha ka rel fiang ding i, nahin desktop laptop pakhat example ah ka ong i, himi ah hin screen pawl desktop kan ti kai cu hinah wallpaper